Ministerio de Culturas, Bélgica markana yanapt'äwipampixa, laqanchayakïnipuniw akaxa proyecto de registro y revalorización de patrimonio cultural. Kawkhanakansa irnaqatäni, akaxa kawknir markanakatix jikxatasipxi, Lago Titicaca uksa tuqina. Son 13 municipios, 13 municipios que se beneficiarán de un proyecto que tuvo un periodo, digámoslo así, largo, difícil, de gestación, de maduración, y que llegó a buen puerto a mediados, casi finales del año pasado, 2015. Jay ukhamaw arst'awayi Marco Machicao, ministro de Culturas y Turismo irpirixa. Proyecto de registro y revalorización del patrimonio cultural del lago Titicaca amtäwiru thakincht'ayasa. Ch'amanchäwisti jutarakitapawa Gobierno Nacional taypita, kunatixa mä convenio chimpuntasiwaykatapa Reino de Bélgica markampi Ministerio de Culturas tuqimpixa pasiri 2015 marana. Ukhamata, uraq manqhata apsurata yänakaxa laqaycht'asiñapataki, jani chhaqarañapatakixa. Aka municipio de Copacabana, más que todo, nanakaxa, kunjamatixa quta ramanakan jakasipta, kunjamatixa aka excavaciones, tanto exploración del lago Titicaca, ¿no? Kunatix utji nayta saräwinakata, kuna cosanakas utji, ukanak apst'añataki, pero kunatix culturasaxa jiwasan jach'añchañataki, o preservañataki, conservañataki, nanakataki aski, como Isla del Sol, kimspach comunidadtaki, tanto Ch'alla, Ch'allapampa, Yumani. Chullparis ch'akhanakawa utjatayna, nayra inka k'anatanakasa, kunaymani yänakawa utjatapa markanakanxa, kunjamatixa yatiyaniwayikistu Rosa Jalja, cantón Samampaya tuqinkiri kullakaxa. Entonces, nanakan lugranakaxa, walt'ataw, Tito Yupankina, Marka Qusqu, ukatxa utjapxitu, ch'isi, jall uksanxa, walja chullparanaka.